Яна битатура – это когда? Вот Карин. Язвала сізда сценарий өзгертіші тұрым. Мана масалан, нема үчін ман, қайнана білен яшаш сценарийсін агема. Масалан, маша вопрос, ең көп савал Өзбекстанды. Қайнанам білен яшагим кемейді, агер қайнанам білен яшамеймансам, ерімман білен анық яшамейді деген савал көп та, ешін үчін проблемалы да, үжет кекелады. Вот я звалишь, кири, не могу чума, что сценарий там легенда. Не могу фойда собор ману, чун, что я шават кем пойтем да. Кайно нам блин я шават кем пойтем да, не могу фойда аламан да. Озум чун не могу аламан. Вот и я запчкался с фойда ларну, понимаете да? То есть и на фларну курасыз да, и надо договориться с собой. Келишвалиш кири, вот нам сало чун. Но кайно нам блин я шасам. Ерім налево, направо юр алмейді, точно онастан қорқады, чүнкі отастан қорқады, бұлі контроль, бұлі там дурбин, бинокль бар да. И вот, да, вот нам, ну, мысалы үші етасыз, но енді әгер, вот, бірінші пункты, да, и етасыз, но енді ерім юрші керей боса, шындығам юрырады, оны контроль қыл алмейман, да, и ма шыны білішім керей боса, білішке тәйір босан, қалбам ачық босан, Қалбан, бұ бар бір білімі, ор қалимы, бор қалимы, керей пайты ман білімі. Так, демек, ман тәйер ман, сеуіп қоса бем олыл қой бар ішке, да? Там, вот келіш бар шартты, өз із білін шырмасыз ма? Сеуіп қойген босы қой бар аман. Йоқтырып қойген босы етімі бем олы өз ізі мәжбұр қыме. Демек, ман ең бақтлы болыш пайтым кепті. Мана өзім бақтымын ендігені топымын хейшесі қымен сізі маза қылыңыз. Бізі бұ хайотке маза қылыш үшін келіңіз. Біз бұ хайотке осыш үшін қар бір вазияттан, лағзадан маза қылыш үшін келіңіз. Так что бейім ол ол маза қылып барып яшырын. Ойламен қышынырсан, хоқласыз келіп көрейін болан, хоқламасыз кемен. Но вазиятты халқы вагенізден кейін қой бар оласыды, чынвасы ма? Ошында уже бұ пункт сізі қинамейді. Машында қылып қамма ұша Қайнаңыз білен ешават кендегі фойдаланы пунктыны қарап чықасыз қар бірыны да. Кейін, оқырды қаммасы білен келішіп чыққаныздан кейін, етасыз маңы бақтымге, маңы ішкі қотыр жәмлігімге, маңы тұрмыш ортағы, ұмыман, етес маң тұрмыш ортағым үшін, Қайнанам кеде яшашым шарттамаз. Ма ықтияри шарайтты, ықтияри адам білен яшап, өзім қоқылаген. Масана, өз езі квартирезді еріз біленді. Тойс, қайнанам қолы дамаз. Бейім олал худды шу шарайтланды ярат аламан. Болды, я отменяю. Дварсез болды. Поняли? Тойс, это уже с проработками болады, да? Тоже очень мощно работает. Ман клиентлеге шуны қылдыртырама. Хардойым сценарий алмаштыршты, да? Қар бір клиент біле шыны ішлейміз. Сценарий алмаштыр шарт. Например, манды мамынақа болады. Манды жабырлануучы қысы шыншалек күчілегеді. Даже просто сумка мағырлы қып кетсе, мамынақ өзім-өзім рахымларым кеп кетерді. Просто сумка мағырлы қып кетсе, аэропортта, да, қаттадыр болды уже. И вот смотрите, Я халқыл алмадым, сценарийін өзгерттір алмадым, жыртығы түшіп қал ұрдым, жыртығы қалатығы түшіп қал ұрдым, рахымым кеп кеті ұрды өзімге. Шу білін? Қарашы бошларыны мазгені, үйдегіліге. Үйдегілі нема қылады ке, да? Үйдегілі қанда ғозын тұтады, әксімі көргім кеватты дейінді. Қараса, адамды көрдім, онамды көрдім шу жабырлануучы халатыны. Етін нема қылады, нема наф. Қарасам, өлі маңшы қиналып қойген пайды бары жабырлануучы халат. Өлі өшінде яқшы көрер екен де өзіні. Қойген пайды ұмымай яқшы көршімес екен. Үшін үшін бізі жабырлануучы халатын яқшы көреміз. Фақат үшінде өзімізі севамыз да, а қойген пайды севмейміз, понимаете, да? То есть, мана масалан, Ой, бұям қиынды бұ бечерігем. Екі маң бечерігем қиынды, маңам өзімден өткенін өзім білбам маңда. Тойс, машынақа гәпілі бар күді. Ошып айтты, адам екі онам өзін яқшы көрватты. Шып айтты, мейхір берватты. Айткенларыны о берватты өзіге, қоқшын амал көжігі. Қанча гәт кіскесі, шынча гәт ватты да. Аджабырланы жүбімізі севмей қолатты.
Вот коп инсонларни ҳаётини коррекциясини шу жабрлануvchi программаси орқали қилганман. Яъни қаринг, битта клиентим бўлганда, уни ҳаётида бизнеси тўхтаб қолган, боя ҳам айтдим-ку, жабрлануvchi бўлмасдан ҳаётини хўжайини бўлиб кетаверганда, и ота-она унга спокойно қараши боришлаган, типа, пулинг бор, сан нима ғамин бор дегандек. Унга ёқмай қолган, қараса севги йўқотиб қўяпти. Шу билан резко кескан жабрлануvchi орган ўз образыге түшіпаган, понимаете? И ошанда уже севги алышы башлаган. И шунда резко успокоиться қилган. Хис қила олдингизми? Поэтому сиз нимандир ўсишингиз учун, тунишингиз учун, атрофдан севги олиш учун жабрлануvchi бўлишингиз шарт эмас-ку? Ошани отмен қилиб юборасиз. Чиндизми? Шартда эмас. Жабрлануvchi бўлиб туриб, Золушка бўлиб туриб, Валентинга эришиш шарт эмас. И сезган бўлсангиз, сказкаларда да, кинолада бор, но ҳаётда ишламайди кўпинча нарсалар. Баъзи ўша сизга керак нарсага акцент бўлаверади. То есть, масалан, сиз агар кўчада Томми Джерридек қитмирчилик қилсангиз или қуён билан анақа дейди боридек қитмирчилик қилсангиз бори сиз тепкилаб ўлдириб ҳам кетиши мумкин. То есть ишламайди, омад келавермайди, омад кутиб ўтириб қолиб кетаверасиз ўша сценарий бўйича-да. То есть йўқ у сценарий ўзи аслида, саробли сценарий. Реал ҳаётингизни сиз яратасиз-да. Поэтому семинарымызды якунида айтмоқчиман. Машу қонунлар бўйича, машу нарсалар бўйича яшаш осон. Бемалол ўзингизга рухсат бераверинг, қараверинг, кўпроқ эшитинг, амалда ишлатиб кўринг. Амалда дегани медитация дегани эмас фақат. Медитациядан ташқари ҳар бир инсон билан бевоситада бу обязательно, бу маъни ҳам консультатсияларда асосий урғу бериладиган жой. Бошида азгина қийин бўлади, чунки бу худи энди шунча йилдан бери спорт билан шуғулангандек-да, спортдан чиқиб кетамиз-ку тезда, шунақа нарсада нормально. Пока мушакларингиз ўрганганча бўлади. Мана тренингларими, бошқаларни тренингими, бошқа китобларми, бошқа тренерлармида, мана дунё бўйича қанча кучли тренерлар бор. Вот. Манга энг ёқадиган Палиенко Александр и Ицхак Пентусевич. Ҳозир ёқватганлар. Энди ҳозир менда активизация кетиватди, шунга кўпроқ шунга аҳамият бераман. Джо Витали ёқади, это такой дежурный вариант, да, Джо Витали. Boshlagansiz-da. Ну, энди агар жуда яна азгина ўргангиз келса, Джо Кеха, ну, вообще бошида Джо Кеха. Да. Вот. И вот смотрите, бошида азгина қийин, бошида тушунib олиш қийин, ҳаётда тўғрилаб олиш қийинроқ, да? Лекин бошлаганингизда секин кириб кетаверасиз. Менга шунақа одамлар келарди, шунақа клиентлар келарди бошида. Мен уларнинг келганига вообще ҳайрон бўлам. Булар нега келган? Шунақа даражада проблемага кириб кетганга булар қандай чиқади? Бу чиқмайди-ю, бу ҳал бери ҳал бўлмайди-ю деб ўйлаб, у клиентларнинг келганига ҳайрон бўлардим-да. Но манги тажриба кўрсатдики, шу нарсалар ёлғон, шу нарсалар ошибочный, то есть сароблидан иллюзорный ҳис-туйғу. Яъни любой инсон ўзини ҳаётига, ўзини қалбига 100% қайта олар экан. Сизларни қучоқлай олмасам ҳам, мен сизларни ҳар доим эсимда бўлади, ҳар бир инсон, мен исмини эслаб қола олмайман, лекин инсон, уни проблемаси нима билан келган, қайси натижа билан кетуди, у эсимда қолади. Да? Сиз ҳам кескан сочингизни биласиз-ку, да, қандоқда? Вот ҳамма ўзинингини билади-ю ишида. Вот худди шунақа нарса, одам ўзинингини билади. Вот. Бу гурух ман учун жуда ўсган гурух бўлди-да. Ўзи икки повторни келганлар сезгандир. Вот, қабул қилиниши, ишланилиниши, ҳамма нарса бошқача бўлди. Кейин эслаб қолинг. Консультатсияни семинар босмайди, лекин семинарни ҳам консультатсия босмайди. Гавхар сезгандирсиз-да, Сижод сезгандирсиз. Сизлар бу семинарда биринчи марта-ку. То есть, булар консультатсияда бўлган бир ойла, но бу ўрнини алмаштириб бўлмайди. У зор, бу зор деб бўлмайди. То есть, групповой қилинадиган ишни индивидуально қилиб бўлмайди. Мен ўзим иқрор бўлганман. Шунинг учун мен ўзим ҳам ўқиганимда групповой ҳам танлайман, индивидуальный ҳам танлайман, уни ҳам бунга қўшаверман. Ҳар бир йилдан натижаларни кузатиб келдим. Ҳар бир йилга олдингидек одам камлигидек вақт ажрата олмаган бўлсам ҳам, да, но ничего страшного, бизда учрашувлар бор, бизда коррекция кунлари бор. Вот, ундан ташқари онлайн очибамиз-да. Анақа, да, семинарда вебинар қилиб очамиз.
Шахназ уже бара гурух телеграмда. Телеграмда уже гурух бар. Киргизский эсэ кирин, киргизский эсэ кирмин. Шахназ очад, да. Кирмаген болсаңыз, башкалар кетин, сиз ташып койсон ошо жерге, да. Но талап кылмайлар бир-бириңиздан. Кириш, ошо жерде гаплашыш. Ну, башыда киргиз келеди, кийин жана жолуңуз ар кыл болуп кетиши мүмкүн, жана ошо группага киргиз келмесиги мүмкүн. Лекин мен тез-тез учурашып турайлы. Тез-тез йыгылышып турайлы деген болом, чүнки хаммалардын фикирлер битте жойда, да? Хазыр, ха, фикир алмашылынады, опыт, ким неме кылды, кайта калып кетти, калып кеткен болсо азгине поддержка. Турткі мәс енді поддержка, да? Вот севге азген ошы жойды ласқа беріш. Еғен шында қылы? Енді қарен. Біз... Хазыр, хазыр етама. Хар бірілен нәтижелін көрдім. Хар бірілен нәтижелі бүгінгі күнге қанчалекке тайыр бөген босылы ошынды тоқтады. Это нормально. Но бұл хазырге онда тоқташ. Да, еще дальше кетиш мүмкін. Еще дальше кылыш мүмкін. Бажарган сайыз болор болса, энди ачылышы органдай холос, да. Вот, бул эң биринчи келгенде силер билан опа сиңгилер билан атака билан кетишке мүмкін. То есть шунака кыламан да, азгине башта. То есть секи мен энди кирешват. Правильно же, да? Сиз 7 күнүн энди отушуңуз керек. Вот, бизде хазыр эң катта анака бу Турцияда планымызда. Турцияда өткөзмөкчүбүз 14 күнлүк. Яғда в основном теорияге берілмейді вақт, еркелігем, айолігем, асаси ұрғу проработкаге берілады. 14 күн четелді проработка қыген, хештен саң орыны басымейді. Четелді пристарет қасыса, чомылыш, загар, майда ұр чомылыша дейулі. Бақытный сезон, адам кәм, понимаете, шопинг, конечно же, матрицадан чықып, да? Да, поэтому өзірей рұқсат беріп әрелі полный, хештен саң ойламелі. Да. И вот смотрите. Да. Бу асосиси, 10-дан бошлаб бизда пул оқимини оч, да, 7 кунлик, ёғда ҳам ўзи 5 кунлигида 2 кун қўшганмиз, проработка қўшганмиз, то есть ўтириб ишлаш устимизда. Ёзув чизувлари борда. Бу и, конечно, ой охирида Руслада путь к себе бўлади, апрель охирида. Ну, энди Русла учун анча бўлди ўтказмаганимизга. Oila va shaxsiy hayot haqida hali o'ylamadik. Ну, menimcha bo'lib qolsa kerak. Ну, biz ko'proq hozir tog'da qilmoqchimiz, yozdan foydalanib, tog'li joylarda, чтоб odamlar ham chiqib ketsin, mana xonada o'tirilmasin-da. Shuncha kun. Понимаете-да, shunaqa joylar qidirvamiz. Hozir bu chiqadi, yangilik bo'lishi bilan сразу chiqib keladi hammasi. Masligi nima tilamoqchi edim? O'zingizlarni yaxshi ko'rish, izlaninglar demoqchi edim. Borgan sari har xil yangi bilimlar chiqib keladi-da. Men o'zim ham har kuni shu kungacha o'zimni yaxshi ko'rish qirralarim borgan sari qo'shilyapti-da, naborot qo'shilib ketyapti. Вот vay bu yoqda ham yaxshi ko'rmagan ekanman-ku, shunaqa bo'lib ketadi. Любой vaziyatni qanday yechishni bilmasam, men o'sha vaziyatni o'zimni yaxshi ko'raman, o'sha vaziyatga mehr beraman, kislorod beraman-da o'zimni. Imomdoh qilib, ana unga kislorod berasizmi-da orasiga havo, shuni purkayveraman-da, и shundoq sekin hal qilaveraman yoki o'zi hal bo'lib ketadi. Вот. Hammangizga katta rahmat kelganingiz uchun. Да, рахмат.